Purezidenti wakale wa dziko la Malawi a Bakili Muluzi wakhala ali pa milandu yokhuza ndalama. Milanduyi yakhala zaka zochuluka zedi kuyambira ulamuliro wa Bingu, ulamuliro wa Joyce Banda, ulamuliro wa Peter Mutharika, komanso milanduyi inafika mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Koma funso ndikumati kodi anali pusipusi kwa Bakili Muluzi? Zina langa ndine Samavita. Tiyeni musiku alero tikambirane nkhani iyi makamaka pamutu wakuti kodi anali pusipusi kwa Bakili Muluzi. Tiyeni tipitirire, koma musanayiwale please pangani subscribe komanso kuchita like comment iyi. Kuchokera chaka cha 2020 chimene MCP inatenga boma kufika chaka cha 2024 boma la MCP linakhululukira a Bakili Muluzi milandu yawo, ndipo inalamula makhoti kuti milandu ya a Bakili Muluzi ithesedwe. Izi zinaphera mphongo mu interview imene Daniel Fani anali nayo pa Zodiac TV, pamene ananena kuti anthu akumangochi komanso anthu amene amakhala m'maboma amene chiyawo chimayankhulidwa monga Mangochi, Machinga, Zomba, Balaka anali okondwa kwambiri komanso kunyadira ndi boma la MCP popeza lathesa milandu ya Bakili Muluzi. Daniel Fani anati maboma onse amene apita m'mbuyomo akhala akumangowazunzira agogo awo omwe ndi a Bakili Muluzi, koma MCP yathesa milandu imene imazunzisa mkuluyo. Ndipo pakupita kwa masiku ndipomwe manong'onong'o anayamba kumveka kuti MCP yayitanidwa ku convention ya UDF, ndipo izi zinazisa mpungwepungwe ku UDF pamene osatira a UDF anakanisisa kuti sakufuna MCP ibwere ku convention yawo, ndipo MCP sinapitedi ku convention ya UDF chifukwa chakulusa kwa ma followers a UDF. Komabe zinkaoneka kuti mpira ukuyenda chapansi pamene siku lina kunali msonkhano wa atolankhani. Zipani zonse zotsutsa boma zinachitisa, koma UDF inakana kupita nawo ku msonkhano wa atolankhani pamene iwowa anali mgulu la zipani zotsutsa. Kenaka mphepo inayamba kuomveka ndithu kuti zikuoneka kuti MCP ndi UDF akuvana za alliance. Apapa ndipomwe panayamba kubwera mafunso kuti kodi boma la MCP kukhululukira Bakili Muluzi milandu ija ndipo kuthesa milandu ija ku khoti anali pusipusi 8? Kodi imene ija inali nyambo 8? Funso lina nkumati kodi MCP ndi UDF ikapanga alliance ku MCP ko azamulola atupere Muluzi kukhala running mate wa Chakwera? Popeza tonsefe tikupita ku chaka cha 2025, uku ndi kumene mayankho a zinthu zonsezi akapezeke. Anthu ochuluka zikuoneka kuti sakusangalala ndi ulamuliro wa MCP, makamaka anthu amenewa kumeneko ku MCP, ndipo mphekesera itayamba kumveka kuti anthu akufuna azapange alliance ndi MCP. Akuluakulu a UDF anayitanisa msonkhano wapaderadera kwa anthu ake, ndipo anasankha komiti yoti ifufuze ngati ndikoyenera kuti UDF ikhale pa mgwirizano kapena pa alliance ndi zipani zina. Koma ndichachidziwikire UDF singayende yokha kupita ku 2025. Ambiri tikungosangalala kuti 2025 akwane tione zinthu, 2025 akwane zinthu zina ziduse, 2025 akwane anthu ena akhale chete tiyambe kumwa madzi sopano. Langa zina ndi Samavita, pa screen pa pali ma video ena awiri. Chonde aonerene. Is Samavita here. See you in the next video.